מאנטאג אמור תשפ ד, ברוכים הבאים בשם השם איגן שי ט גראס קום קאפ זיין די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון רבי יהושע נתן פייפער שליט א, רב דקהל ברכת מנחם רעדן וועגן די וויכטיגע ענין וואס שטייט אין די וואכ'ס פרשה, היכי דמי חילול השם, הרב פייפער שליט א. האב ריכטיג געווען בחיים? יא? יא, כ'וועל עפעס זאגן דער רבינו בחיי. רבינו בחיי מיט רבינו יונה זאגן ביידע די זעלבע חידוש. דער רבינו יונה זאגט די זעלבע חידוש אז דאס איז מסכם. ער דערמאנט אז די וואכעדיגע פרשה איז א פרשה וואס ס'שטייט און ס'ווערט דערמאנט די ענין פון קידוש השם, ס'איז דא סיי א לא תעשה ולא תחללו את שם קדשי, און ס'איז דא א מצוות עשה ונקדשתי בתוך בני ישראל. די מצוות לא תעשה שטייט דריי מאל אין די תורה. איינמאל שטייט עס ביי עבודה זרה ביי מולך, אריבערפירן די קינדער למולך, שטייט דארט א ענין פון ולא תחללו את שם קדשי. עס שטייט אין די תורה ולא תחללו את שם קדשי ביי די כהנים אויב זיי גייען עסן תרומה ווען ס'איז טמא איז אויך עפעס א ענין פון ולא תחללו, און ביי עבודה זרה איז ולא תחללו את שם קדשי. רבותי עס איז זייער א כלליות'דיגע ווארט, חילול השם. לעצטנס איז זייער א באנוצטע ווארט, יעדע זאך וואס איינער טוט וואס געפעלט מיך נישט איז א חילול השם. איך שריי חילול השם אויף דאס און חילול השם אויף דאס, און אונז דארף מיר וויסן רבותי ווען איז טאקע חילול השם און ווען נישט. נישט נאר ווייל מען דארף וויסן ווען מען איז חס ושלום עובר אויף די דאורייתא פון חילול השם, נאר ווייל די גמרא זאגט אין יומא פ ו די באקאנטע גמרא, זאגט די גמרא דארט אז ס'איז דא ארבעה חילוקי כפרה, און די גמרא בלייבט אז ס'איז דא זאכן וואס תשובה מכפר, ס'איז דא זאכן וואס יום הכיפורים איז מכפר, ס'איז דא זאכן וואס זענען תולה, יסורים זענען תולה, אבער ס'קומט יום כיפור איז מכפר, יסורים ממרקים, און די גמרא בלייבט אז חילול השם איז די איינציגסטע עבירה, די איינציגסטע פון תריג מצוות וואס נישט יום הכיפורים און נישט תשובה און נישט יסורים זענען מכפר, נאר רחמנא ליצלן ווען א מענטש האלט ביי די יום המיתה דאס איז עס מכפר. רבותי אונז קען מען נישט נעמען אזוי גרינג און זיך ווארפן מיט יעדע ווארט חילול השם און דאס זאל אריינגיין אין די גדר אז גארנישט איז נישט מכפר, נאר יום הכיפורים איז מכפר, נאר מיתה איז מכפר די יום המיתה. לאמיר פרעגן אפאר שאלות און הערן וואס די עולם זאגט, ס'איז געווען קאראנע נישט היינט געדאכט, אפשר זאל קיינמאל נישט זיין נאכאמאל אזא מצב, אפילו נישט בדומה לו. און ס'האט זיך געטון, מ'איז יא געגאנגען מיט א מאסק, מ'איז נישט געגאנגען מיט א מאסק. אונז האבן אסאך מאל געהערט נוצן די ווארט חילול השם, שאלה פון חילול השם? ס'איז א שאלה פון ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, קען זיין זעמיר נישט מזלזל, פארקערט, קען זיין אונז אלס אידן אלס ונשמרתם דארף מען אונז זיין מער אפגעהיטן, און אפילו ווען די גוים זאגן מ'דארף נישט גיין מיט א מאסק דארף מען אונז נאך אלס גיין. איך גיי נישט אריין די שאלה צו אונז דארף מיר אלס אידן, קען זיין. קען זיין ונשמרתם דארף מען עס מער זיין נזהר ווי די CDC. כ'וויל נאר וויסן צו ס'איז דא ביי דעם חילול השם אז יענער זעהט איך גיי נישט, צו ס'איז א חילול השם אידן גייען נישט מיט דעם. אונז שטיי מיר אין די עירפארט ס'איז דא א לאנגע ליין ס'קומט א איד און ער געט א גיי אריבער די ליין אין פראנט. ס'איז אסור, מ'טאר עס נישט טון, מ'זאל עס נישט טון, ס'איז נישט שיין, ס'איז נישט מענטשליך, ס'איז נישט אידישליך, ס'איז נישט תורה'דיג. כ'וויל וויסן צו ס'איז חילול השם. שטייט א גוי אין די זייט. און ער זאגט, דאס זענען אידן, גייען אריבער די ליין, אלעס קומט זיך זיי, אלעס איז זייערס, ס'איז א געפערליכע זאך, וואס איז חילול השם וואס נאר מיתה מכפר אויף אזא זאך? אדער מען טאר עס נישט טון, מען זאל עס נישט טון, מען וויל עס נישט טון, מען גייט עס נישט טון. אונז דארפן וויסן די גדר פון חילול השם, ס'איז דא א שאלה וואס ליגט אויף יעדנ'ס קאפ, און רבותי איך וויל מקדים זיין, אונז גיימיר נישט היינט ענדיגן רעדן פון חילול השם, אפשר וועט זיין שיעור א' מ'וועט אמאל ממשיך זיין מיט נאך א שיעור, ווייל ס'איז נישט מעגליך אין איין שיעור עס אריינצולייגן, אבער אביסל נאר אוועקשטעלן די יסודות. חילול השם איז פאר אידן אדער פאר גוים? מ'הערט אמאל מענטשן, חילול השם איז נאר פאר אידן, א איד זאל נישט זאגן. אנדערע שרייען חילול השם איז די גוי זאל נישט זאגן, למה יאמרו הגוים, די גוי זאל נישט זאגן. סאו אונז דארף מיר זיך אנהייבן רעכענען מיט די גוים, למה יאמרו הגוים, וואס מיינט חילול השם? די גוי איז נישט צופרידן אז איך פאר אויף א plane און מען שטעלט זיך אויף אינמיטן און מען מאכט א מנין. ער האלט אינמיטן שלאפן איך וועק מיך אויף. כ'גיי נישט יעצט אריין צו מען זאל מאכן א מנין אויפן פליגער אדער נישט, גדולי ישראל האבן געדאווענט אויף זייער פלאץ נישט זיך צוזאמגענומען אינמיטן געדאווענט מיט מנין, רב וואזנער, רב חזקאל און אנדערע, נישט דאס די שאלה יעצט צו מען זאל עס טון אדער נישט, שוין מען א צווייטע מאל רעדן פון דעם, די שאלה איז צו עס איז א חילול השם? אונז אידן אונז קען מען נישט איינזיצן אויפן פליגער. מציאות, די גמרא זאגט, אונז זעמער עמא פזיזא, ווי ער זאגט, די גמרא זאגט אונז זעמער, זיי עסן שקצים און רמסים, זיי האבן אזא סארט גוף, אונז זעמער חבל דמאי, אונז זעמער צוקאכט, אונז זעמער, סאו ס'יעצט א חילול השם אדער נישט? אויב אונז גיימער מיט דעם, רבותי, הייבט זיך אן מיין נעקסטע שאלה, דער גוי לאכט פון די הוט, ווען איך walk מיט די הוט אויפן גאס, ער לאכט דערפון, סאו ס'איז א חילול השם יעצט איך גיי מיט די הוט, למה יאמרו הגוים די גוי לאכט? ער לאכט פון דעם בארד, ער לאכט פון די פאות, ס'איז א חילול השם? יא אדער ניין? אפשר? דאס נישט. גיין מיט א שטריימל אויפן גאס, ווייסט ווי מאדנע ס'איז? היינט זעמיר צוגעוואוינט. ווען מ'איז געקומען דא נאך קריג ס'איז נאכנישט געווען קיינער געגאנגען מיט א שטריימל, אידן זענען געגאנגען נאר אינדערהיים, אין די גאס איז מען נישט געגאנגען. מורא'דיג מורא'דיג מאדנע. זיי פארציילן אז סאטמאר רב איז דעמאלטס אמאל געגאנגען מיט שטריימל אויפן גאס, און די גבאים האבן געזאגט אז די גבאים זענען געגאנגען מיט די היטן, אפילו מ'האט חתונה געהאט. ער זאגט רבי מ'לאכט פון די, האט ער געזאגט ס'וועט קומען א טאג מ'וועט לאכן פון איינער וואס גייט נישט מיט א שטריימל אויפן גאס. כ'ווייס נישט צו צו מ'האלט שוין דארט אין בארא פארק היינט צוטאגס אדער נישט, מ'לאכט נישט, אבער אויב די גוי לאכט פון די מאדנע בעקיטשע וואס איך גיי, איז עס א חילול השם? די גוי לאכט ווען איך שטיי און איך טוה אן תפילין. נישט אויף א פליגער, איך בין ערגעץ אין א האטעל און עס קומען זיך צאם צען אידן אינדערפרי אין די lobby, בשעת זיי זענען דארט בבתי משתאות, זיי נעמען זייערע breakfast מיט זייערע זאכן, שטייען צען אידן און טוען אן א טלית אויפן קאפ און מען דרייט ארויף תפילין, דער גוי הייבט אן מיינען אז דא איז דא עפעס א suicide bomber וואס טוט זיך אן מיט זיינע כלי זיין און ער גייט זיך באלד אויפרייסן, דאס איז א חילול השם? פון איין זייט איז וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. כ'פרעג, רבותי ענטפערטס מיר, איך בין זייער זייער צומישט, וואס מיינט א חילול השם, וואס מיינט א קידוש השם, און וואס מיינט א קידוש השם? אז מ'מאכט א מנין איז יא א קידוש השם, אז דא 7000, 7000, 10,000, אה, so ער זאגט, ער הייבט שוין אן זאגן א הגדרה. איך דארף מיך רעכענען מיט די גוי, זאגט ער, אבער נאר מיט א קלוגע גוי, נישט מיט א נארישע גוי. א מענטש זאגט, ס'איז געווען א מורא'דיגע קידוש השם נעכטן, ס'איז געווען א חתונה, דער רבי'ס אייניקל האט חתונה געהאט, ס'איז געווען 6000 אידן, ס'איז געווען א קידוש השם. קידוש השם? ניין. יא? ניין. ונקדשתי בתוך בני ישראל, וואס מיינט ונקדשתי בתוך? איך פרעג ווייל דאס איז די שפראך וואס מענטשן דרייען זיך היינט ארום אויפן גאס. א איד האט געפארקט double park אויף Thirteenth Avenue און ער האלט אויף גאנץ Thirteenth Avenue שטייט און ווארט ווייל ער האט געפארקט double park. ס'איז א חוצפה, ס'איז א עזות, ס'איז א זאך וואס איז אסור צו טון, אבער ס'איז א חילול השם אויך. און דו האלטסט אז דאס דאס איז די עבירה ווען א איד פארקט double park וואס תשובה נישט מכפר, יום כיפור נישט מכפר, נאר מיתה מכפר, די גמרא זאגט דאס איז חילול השם. אפשר צו מענטשליכקייט, אבער פאר מענטשליכקייט איז גארנישט די הארבסטע עבירה אין די וועלט. אה, דאס נישט. סאו אונז דארפן וויסן, אבער די גמרא זאגט דאך יא, חילול השם איז נאר מיתה מכפר. רבותי, לאמיר עס צונעמען אביסל, זעמיר צוקומען צו נאך אפאר שאלות, אבער ס'איז נוגע יום יום. יום יום, א מענטש קומט אריין אין באנק און ער שטייט דארט לאנג און ער קוקט זיך אריין, און ס'איז א חילול השם. איז עס אדער נישט? די גמרא דארט אין מסכת יומא, יעדער קען די גמרא, און איך וועל זאגן די גמרא און פרעגן נאך צוויי דריי שאלות נאכדעם טרייען צוצוקומען אביסל להלכה. די גמרא דארט אין מסכת יומא זאגט היכי דמי חילול השם. די גמרא זאגט אויב חילול השם איז אזא הארבע עבירה, גארנישט איז נישט מכפר נאר יום המיתה, היכי דמי חילול השם. אונז וואלט מען פארלאנגט אז די גמרא זאל דארט קומען און זאגן, איך ווייס א איד איז געקומען און ער האט גענומען עפעס, די גמרא זאגט היכי דמי, זאגט די גמרא אמר רב כגון אנא, די גמרא זאגט דארט אפאר מאן דאמרים, אז וואס איך גיי אריין אין א געשעפט און איך קויף און איך שרייב אויף, איך שרייב נישט אויף, איך צאל נישט אויפן פלאץ, מענטשן וואס שטייען אין די line זעען נישט צו איך באצאל אדער נישט, זיי זעען איך באצאל נישט, מיינען זיי אה ער איז א שיינע איד, ער קומט ער קען נעמען פון געשעפט וואס ער וויל, קען נעמען פון געשעפט, דאס הייסט א חילול השם. אבער קודם די ערשטע ווערטער וואס רב האט געזאגט כגון אנא. ס'דא אזא זאך וואס מיינט חילול השם זאגט די גמרא דארט גלייך אויפן פלאץ, פאר אים איז עס נישט קיין חילול השם אויב ער טוט עס, כגון אנא, פאר מיך איז עס א חילול השם. מוז ער האט א צווייטע מאן דאמר געזאגט, כגון אנא, אויב איך גיי אריין א געשעפט, איז דא צוויי שותפים וואס own ען די געשעפט, מ'רעדט זיך אז ביידע שטייען דארט, ביידע קענען נעמען געלט, ס'איז דא צוויי registers, צוויי שותפים, און איך קויף א פונט פלייש, א פונט פלייש קאסט 12 דאלער, איך גיי צו צו איין שותף איך צאל אים די 12 דאלער, אבער די אנדערע שותף גייט אפשר מיינען אז כ'האב נישט באצאלט, גיי איך צו אים און איך באצאל אים אויך נאכאמאל 12 דאלער, נאכדעם שטעל איך זיי ביידע צוזאם, כ'האב נאר איין פונט פלייש, כ'האב דיר געצאלט 12, דיר 12, עטס זענטס מסכים איך קען נעמען נאך א פונט פלייש פאר דעם? ווייסט אזוי ווי ווייט דאס איז געגאנגען? ביי הלכות חנוכה האבן אונז א שמועס, א מענטש האט א חצר של שני פתחים ער זאל צינדן ביי ביידע, משום חשדים, מ'וועט אים חושד זיין ער האט נישט געצינדן נר חנוכה, דא אפשר חשדה דא חילול השם? זאגט מיר יא, כגון אנא, איך בין א גרויסע איד און איך דארף מער מקפיד זיין אויף חילול השם ווי א צווייטן. כ'מיין אז די געשעפט איז אויסגעשטעלט אז יעדע שותף שטעלט זיך פאר מ'האט געצאלט פארן צווייטן, כגון אנא. רבי יוחנן לייגט צו נאך מער, אמר רבי יוחנן כגון אנא, ווען איך גיי אמאל נישט מיט טלית ותפילין, אמאל זאגט רבי יוחנן נישט געגאנגען קיין ד' אמות בלא טלית ותפילין, מ'מוז נישט. אדער נישט? ס'איז א שיינע זאך, א שיינע זאך, א דערהויבענע זאך, א חשוב'ע זאך, איך קען אפילו נישט, איך האב נישט די ווערטער צו מסביר זיין וואס מיינט פארן רבונו של עולם א איד גייט מיט תפילין א גאנצן טאג. אבער זאגט רבי יוחנן כגון אנא אמאל ווען איך קען נישט, און רש"י דארט אויפן פלאץ זאגט אז רבי יוחנן אמאל איז ער נחלש געווארן, ער איז געווארן שוואך פון א גאנצן טאג ליגן אין די סוכה און האבן די תפילין אויפן קאפ, און אונז ווייסן וואס ס'מיינט ביי רבי יוחנן. נישט מסיח דעת זיין א רגע פון תפילין, אונז דארף מען זיך דערמאנען יעדע פאר קאפיטלעך ביים דאווענען ישראל שמע ישראל נאכאמאל געבן א קיש און נאכאמאל כדי מען זאל נישט ממשמש זיין בתפילין כדי מען זאל נישט מסיח דעת זיין, רבי יוחנן האט קיין רגע נישט מסיח דעת, ער נחלש לבו און ער האט געמוזט אויסטון די תפילין, זאגט רש"י אבער מענטשן ווייסן נישט אז ער איז יעצט אין א מצב פון נחלש לבו, און מען געבט א קוק רבי יוחנן שטייט דא אין בית מדרש רבי יוחנן האט נישט קיין טלית ותפילין. חילול השם, אז א איד ווי רבי יוחנן וואלט מיר אונז פארלאנגט ער זאל גיין מיט טלית תפילין א גאנצן טאג, און אז ער גייט נישט איז עס א חילול השם, ס'איז א חילול השם נישט רבי יוחנן האט עובר געווען אויף א מצוה? חס ושלום, ער האט עובר געווען אויף א דאורייתא, אויף א דרבנן, אויף א תיקון סופרים? גארנישט! ווען רבי יוחנן טוט אויס זיין תפילין, ער גייט נישט מיט תפילין א גאנצן טאג ווייל ער איז נחלש לבו, ווי רש"י זאגט האט ער אויף עפעס עובר געווען? ער האט עובר געווען אויף א קיצור של יוד פון שולחן ערוך? ניין! און דאך זאגט רבי יוחנן אז דאס איז א חילול השם. אונז דארף מיר דאס פארשטיין. צו וואס ווענדט זיך יעצט חילול השם? און וואס מיינט חילול השם? אויב אונז שטיי מיר יעצט ביי די גמרא דארט אין דף יומא דף פ"ו עמוד א', איז דא דארט א פחד פון א רש"י. רש"י זאגט בכלליות אויף די ווארט חילול השם, וואס אונז האבן יעצט געהאט דריי מאן דאמרים וואס יעדער זאגט כגון אנא וואס ער מיינט חילול השם, זאגט רש"י דריי ווערטער, חילול השם מיינט חוטא און מחטיא הרבים. אונז הייבן מיר אן פארשטיין פארוואס ס'איז אזוי הארב, פארוואס יום כיפור איז נישט מכפר אויף דעם. חוטא מחטיא? חוטא מחטיא נישט דא, ירבעם בן נבט, נישט דא קיין איין לוי. אונז הייבן מיר יעצט אן די וואך, מען לערנט פרקי אבות, די עולם הייבט אן כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, יעדער איז זיך מחזק, יעדער פילט זיך גוט, שטעלט זיך אוועק די בעל דרשן, שטעלט זיך אוועק די מגיד, שטעלט זיך אוועק די רב, און ער זאגט כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. עטס ווייסט אז דאס איז א האלבע משנה, ס'איז א משנה מסכת סנהדרין, אנפאנג פרק חלק, די משנה כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא שנאמר, און דאס איז וואס מ'ברענגט אראפ אין פרקי אבות. ס'איז דא נאך א חלק פון די משנה, אפשר טאר איך עס נישט זאגן ברבים, די משנה זאגט ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, די משנה זאגט גלייך, ס'איז אבער דא וואס האבן נישט, זיי נאך נישט פון די כל ישראל יש להם, ווער די אלו שאין להם חלק לעולם הבא, איינס פון דעם איז, די גמרא זאגט דארט שתי הדיוטות מיט מלכים, איינס פון דעם איז ירבעם בן נבט, פארוואס האט ער נישט קיין חלק לעולם הבא ווייל ער איז געווען א חוטא און מחטיא רבים. רש"י זאגט חילול השם מיינט איינער וואס איז חוטא און מחטיא רבים. ווי אזוי בין איך חוטא און מחטיא רבים ווען איך קויף און איך צאל נישט גלייך אויפן פלאץ? די ווארט פון חילול השם זאגט די הייליגע רמב"ם, ער לערנט אפ די גמרא, ער לערנט אפ די רש"י. וואס טייטש די ווארט חילול? אז חיללת יוציאו עלי ברענגט מען א ראיה פון די פסוק אין די תורה, וואס מיינט חילול? א זאך וואס איז חשוב ביי איינעם, דו ביסט געקומען און האסט שוואך געמאכט די זאך בעיני הרבים. ס'איז דא א מענטש וואס ווייסט ס'איז דא א באשעפער אויפן וועלט און ער האט געהייסן טון דאס און דאס, און איך זע דו ביסט מזלזל אין דעם. ווערט עס ביליג אין מיינע אויגן אויך, דאס איז די מציאות, די מציאות איז, כל הרואה סוטה בקלקולה, בקלקולה יזהיר עצמו מן היין, פארוואס? ווייל ווען מען זעט א סוטה בקלקולה, אפילו מען זעט די עונש, אבער מען זעט א מענטש איז עובר עבירה ווערט עס גרינג אין זיינע אויגן, און ממילא א מענטש וואס טוט עפעס וואס ער דארף נישט צו טון, און דורך דעם, נישט סתם ער טוט עפעס וואס ער דארף נישט צו טון, דורך דעם ווערט די אייבערשטער'ס נאמען מתחלל. און אגב, איך דארף זיך אפשטעלן דא, זייער זייער אסאך פון די פריערדיגע זאגן אז דארף מען מדייק זיין, און איך זעה טאקע די חשוב'ע מנהל און מארגן ר' אלעזר ברוך האט מדייק געווען אזוי ווי שטייט אין זייער אסאך פון די פריערדיגע, ווען מען זאגט חילול השם, מענטשן ווייסן נישט וויאזוי מען זאגט עס, אדער וויאזוי מען שרייבט עס, זאגט חילול השם חילול השם שרייבט מען אזוי מיט א היי, די אייבערשטער'ס נאמען חילול השם, ער האט דא ארויסגעשריבן חילול השם היי שין מם, השם, די אייבערשטער קען קיינער נישט מחלל זיין, קדושתי למעלה מקדושתכם, די אייבערשטער איז קדוש, ס'איז נישט מעגליך, קענסט טון וואס דו ווילסט, א מענטש דא אויף דער וועלט ער קען נישט מחלל זיין דעם אייבערשטן כביכול, ס'איז דא זאכן וואס זענען אונטער די רבונו של עולם כביכול איז דא די שם השם, און דאס בין איך מחלל, ס'מ'דארף שוין חילול השם ארויסשרייבן השם די נאמען, נישט השם די אייבערשטער, נישט א היי, דעם אייבערשטן כביכול י ק ו ק דעם אייבערשטן קען קיינער נישט מחלל זיין, ער בלייבט, ס'איז נישט דא קיין שום פגם אינעם אייבערשטן אליינס, אין די שוואכערע דרגות און די שוואכערע שמות וויאזוי אונז קומען די השתלשלות צוצוקומען צום אייבערשטן, דארט. איז שייך צו זאגן צום מחלל געווען און ער האט ארויסגעשריבן חילול השם, אזוי דארף עס צו זיין. אבער רבותי, זאגט דער הייליגער רמב ם, יעדע זאך לויט וויאזוי רש י זאגט וואס איך בין גורם אז דורך דעם זאל א צווייטע איד, באלד זען וועגן א גוי, דערווייל זאגן מיר אונז א צווייטע איד, מחטיא הרבים, ווען א גוי טוט נישט קיין מצוות בין איך נישט קיין מחטיא. א צווייטע איד, רש י זאגט חוטא מחטיא דערווייל לויט רש י איז נאר ווען איך בין גורם א צווייטע איד זאל עס נישט טון, ווען איך גיי אויף א פליגער און איך זע אז ס'איז דא א איד וואס זיצט דארט, ער זעט מיר אויס ווי עפעס א שיינע איד א איש מכובד און נשוא פנים, ער האט א שיינע גרויסע הדרת פנים, און איך זע אז ס'קומט צו כשרות, ער האט נישט קיין פראבלעם ער נעמט די. עסן וואס מען טיילט דארט אויפן פליגער. ער נעמט א קאווע אין עפעס א גלאז וואס קען זיין ס'איז דא טרייפות. וואס איז מיין ערשטע reaction? ער איז דאך א איד א תלמיד חכם. ער זעט דאך אויס ווי א תלמיד חכם. ער זעט דאך אויס ווי א איש מכובד. אויב ער טוט אזוי מסתמא מעג מען טון אזוי. וואס איז מיין נעקסטע זאך? איך טו אזוי. קומט אויס דער איד מיט זיין התנהגות האט ער גורם געווען אז איך וואס ביז יעצט בין איך געווען נזהר בין איך געווען זהיר בין איך געווען איינער וואס האט נישט געוויסט און צוליב מיין נישט וויסן צוליב מיין נישט וויסן האב איך עס נישט געטון. דארף וויסן רבותי יעדע זאך א מענטש האט געהאט געלערנט געהאט די זכי' און געלערנט אין ארץ ישראל ביי ר' מענדל אטיק זכר צדיק לברכה גאון הגאונים ר' מענדל. און א גאון הגאונים מיינט אז מ'האט געדארפט עפעס א שאלה כל התורה כולה, אין די זעלבע צייט וואס מ'האט געלערנט מסכת בבא מציעא האט מען אים געפרעגט פון מסכת חלה און פאה און און ביכורים און אלעס איז געווען קלאר אויסגעארבעט. ר' מענדל פלעגט קומען יעדע פרייטאג צונאכטס פלעגט ער אויפשטיין, ער פלעגט יעדע נאכט אויפשטיין, פרייטאג צונאכטס האט מען עס געזען, פלעגט קומען לערנען אין תולדות אהרן בית מדרש, און מ'האט דעמאלטס געענדיגט די טיש דארט, ווען ער איז אנגעקומען, בערך איינס אזייגער, צוויי אזייגער ביינאכט איז ער אנגעקומען, און ער האט נישט געקענט לערנען אן א קאווע, די קאווע איז געווען וויכטיג, מענטשן מ'שטייט אויף פארטאגס אויף א קאווע, ער האט קיינמאל אבער נישט געמאכט קיין קאווע, ער האט געווארט אלעמאל ביז ס'איז געקומען נאך א איד אין ירושלים, ר' חיים ברים, כ'בין זיכער די עולם האט אים אדער געקענט אדער געהערט, ר' חיים ברים פון די גדולי ירושלים איז געווען דא אין אמעריקא א שטיק צייט, אין סקווער פארשפרייט תורה, גאון הגאונים. א צדיק בכל הדורות, א אפגעהיטענע איד, רבי חיים ברים איז אויך געקומען דארט אין תולדות אהרן בית מדרש, דארט די לעקטער געארבעט און געקומען, און ער געלערנט דארט אויך, ווען ער איז אנגעקומען איז רבי מענדל אטיק צוגעגאנגען צו רבי חיים אפשר מאכט איר מיר א קאווע, אפשר מאכט איר מיר א קאווע, אבער רבי חיים האט זיך אמאל פארשפעטיגט א שעה האט רבי מענדל נישט געהאט די קאווע פאר די שעה, האט אמאל געפרעגט רבי מענדל וואס קענסט נישט אליינס מאכן א קאווע? זאגט ער איך ווייס נישט וויאזוי מען מאכט א קאווע שבת, איך ווייס נישט. ר' מענדל האט אים געזאגט זייער א שטארקע הגדרה, זאגט ער, מענטשן מיינען אז שבת מעג מען אלעס טון, ביז מען ווערט געוואר אז מען טאר נישט, ס'איז דא הלכה דאס טאר מען נישט טון, זאגט ער, איך ווייס. זאגט ער נאכן לערנען הלכות שבת, און ער האט געוואוסט ווי מ'מאכט א קאווע, נאכן לערנען הלכות שבת זאגט ער איך ווייס אז מ'טאר גארנישט טון שבת, נאר וואס כ'האב קלאר געלערנט און קלאר דורכגעטון איך ווייס אז דאס מעג מען יא. זאגט ער א קאווע, מ'רעדט פון א איד וואס איז געווען זיבעציג יאר און ער האט געקענט כל התורה כולה. זאגט ער א קאווע ווייס איך נישט וויאזוי מ'מאכט שבת, מילא ווארט איך ביז רבי חיים ברים קומט, ער ווייסט וויאזוי מ'מאכט א קאווע שבת, ער האט עס דורכגעטון, ער זאל מיר מאכן מיין קאווע. רבותי ווען אונז זעהן מיר א אדם גדול טוט עפעס זאגט דער רמב ם, ס'ווערט מחולל בעיני הבריות. סאו אונז זאל מיר זיך האלטן א מינוט ביי דעם, דערווייל לאמיר רעדן נאר פון אידן. די גמרא פירט אויס דארט. נאך די דריי מאן דאמרים זאגן כגון אנא, זאגט די גמרא אז דאס איז כגון אנא אויף רב און אויף רב הונא און אויף רבי יוחנן, אבער וואס איז נוגע לכל ישראל, זאגט די גמרא אז ווען א איד זיצט און לערנט תורה און משאו ומתנו באמונה, קומט א בעל הבית, איך ארבעט א גאנצן טאג, אבער איך גיי אריין צוויי אזייגער אין באנק ווייל איך דארף דארט גיין קעשן א טשעק, קומט א כולל אינגערמאן וואס אפיציעל האט ער געלערנט שוין נישט נאר א גאנץ פארמיטאג, פארטאגס כולל שוין, און ער קומט און ער שטעלט זיך אין front פון מיר אין די line, וואס איז די reaction פון דעם מענטש וואס שטייט דארט? אה! דו ביסט א כולל אינגערמאן, דיך קומט זיך אלעס, דו מעגסט טון אלעס וואס די וועלט איז דיינס, אה! אמאל געט זיך אזא כאפ אריין א געדאנק, חס ושלום א ווארט, כ'האף מיינע קינדער וועלן נישט אויסזען ווי די כולל אינגערמאן, כ'האף זיי וועלן האבן מענטשליכקייט ווי ער האט פריער געזאגט, זיי וועלן האבן נארמאלקייט. זאגט די גמרא דארט, משאו ומתנו באמונה, ודיבורו בנחת עם הבריות, מה הבריות אומרות עליו, אה! אשרי רבו שלמדו תורה, ראו פלוני שלמד תורה כמה נאים. דרכיו, כמה מתוקנים מעשיו, דאס איז א קידוש השם, מען זעט א מענטש וואס לערנט תורה און ער פירט זיך ווי ס'דארף צו זיין, דאס איז מעורר ונקדשתי בתוך בני ישראל, און אויב ס'איז דא א line פון צען מענטשן דארט אין די באנק, איך געב דעם משל, האט ער מקיים געווען, נישט נאר ונקדשתי, נאר בתוך בני ישראל, בתוך בני ישראל מיינט צען אידן, עדה עדה ישראל, און ער האט מקיים געווען קידוש השם ברבים, אבער חס ושלום פארקערט, ווען א בן תורה פירט זיך נישט ווי ס'דארף צו זיין, זאגן מענטשן פלוני שלמד תורה ראו כמה רעים מעשיו, ווי ס'איז נישט מתוקן דרכיו, און דאס איז מעורר א חילול השם. רבותי אזוי פירט די גמרא אויס און די רמב ם פסק'נט אזוי להלכה. טייערע אידן איך וויל ענק זאגן ווי אזוי די רמב ם פסק'נט אין הלכות קידוש השם, און איך וועל צולייגן אויך א רמב ם אין הלכות דיעות, און א רמב ם אין הלכות תלמוד תורה, אויף דריי פלעצער ווי די רמב ם רעדט פון קידוש השם, און ס'איז אביסל א פחד, כ'האב מזל אונז רעדן מיר נישט דא פון, כמעט נישט דא אינגעלייט, כולל אינגעלייט וואס דרייען זיך מיט די קאפ אין די הייך, איך בין א כולל אינגערמאן, אבער אפשר זאלן זיי יא קענען די רמב ם. זאגט די הייליגע רמב ם, די רמב ם פסק'נט להלכה, ס'איז דא דריי אופנים פון חילול השם. זאגט דער רמב ם איינס איז אויב ס'איז דא א מצב ווי א גוי קומט און ער וויל דיך הרג'נען אויב ביסט נישט עובר עפעס א עבירה אין די עפעס א מצוה אין די תורה ביסט וועסט נישט עובר זיין אויף דעם איז דא אין די גמרא ביי שלש עבירות חמורות יהרג ולא יעבור אויב ס'איז בשעת השמד בשעת א גזירה איז אויף אלע מצוות אין די תורה יהרג ולא יעבור. זאגט דער הייליגער רמב ם דער איד האט זיך נישט געקענט איינהאלטן מ'איז געקומען מ'האט אים געשטעלט א נסיון, ס'איז געווען בשעת השמד מ'האט אים געהייסן עובר זיין, אויב נישט וועט מען דיך הרג'נען, און ער האט ליידער עובר געווען. זאגט דער רמב ם אזא איד האט עובר געווען אויף חילול השם, ער האט מחלל געווען שם שמים, אויב די הלכה איז דו מוזט דיך הרג'נען, אויב די הלכה איז יהרג ואל יעבור, יהרג ואל יעבור, נישט קיין ברירה, מוזט דיך הרג'נען. דארף מען וויסן, דארף מען קענען רבותי, די הלכות פון יהרג ואל יעבור, קיינמאל נישט קומען דערצו, פארקערט, אונזערע זיידעס רחמנא ליצלן איז געווען צייטן ווען מען האט זיי געשטעלט אדער טוסטו דאס אדער דאס, אויב אונז וויל מיר נישט חס ושלום קיינמאל צוקומען צו דעם מצב ווען מען לערנט די הלכות, מיט דעם איז סליקה לך מסכת מכות אז מען לערנט די הלכות כל הלומד איז כאילו הקריב. פארציילט א ווערטל, מען טאר עס נישט נאכזאגן, איך וועל עס יא נאכזאגן אבער מען זאל ארויסנעמען פון דעם די פארקערטע. ס'איז געווען ביי די פרשה פון גיוס בנות אין ארץ ישראל, האט זיך איבערגעדרייט די וועלט, די הייליגע חזון איש האט געדרייט א וועלט, הייליגע בעלזער רב זכרונו לברכה אהרן קדוש השם, איינציגסטע מאל אין זיין לעבן וואס ער איז ארויסגעגאנגען צו א הפגנה, ארויסגעגאנגען צו א הפגנה, ער איז נישט ארויסגעגאנגען קיינמאל אין ערגעץ. אבער דא איינמאל גיוס בנות איז ארויסגעגאנגען צו הפגנה, איז א איד געקומען, אה ס'איז נוגע אמאל, מ'דארף וויסן וויאזוי גמטריא עס ארבעט, וויאזוי א מענטש מיינט אמאל, אדער עס איז גמטריא דארף מען וויסן אזוי. איז א איד געקומען דעמאלטס און ער האט געזאגט פאר דעם, נישט זאגן קיין הגדרה ווייל איך ווייס נישט וועלכע הגדרה צו זאגן אויף דעם, וואס איז געווען דער ראש הממשלה דעמאלטס, וואס האט זיך געטראפן דעמאלטס מיט די חזון איש און ער האט דן געווען וועגן גיוס בנות, ער איז געווען נישט א תלמיד חכם, יענער האט געקענט נ"ך האט ער געקענט אביסל, האט ער אים געזאגט זאלסט וויסן איך האב אויסגערעכנט זאגט ער די ווארט גיוס בנות, וועלן אונז אויסרעכענען נאכן שיעור נישט יעצט, גיוס בנות פונקטליך, נישט קיין מספר קטן נישט קיין כולל נישט, גיוס בנות איז בגימטריא יהרג ואל יעבור. האט מען אים געזאגט, און ס'איז אזוי, ס'שטימט, כ'האב עס אויסגערעכנט, גיוס בנות איז יהרג ואל יעבור, און די אות האט זיך געגעבן א רוף אן, חכם להרע איז ער געווען, זאגט ער, ווער זאגט ס'איז בגימטריא יהרג ואל יעבור, אפשר איז בגימטריא יעבור ואל יהרג, ס'איז די זעלבע ווערטער, יעבור ואל יהרג איז בגימטריא, אבער על כל פנים אונז לערנען נישט קיין תורות מיט גמטריאות, אונז לערנען ווען די בני יששכר זאגן צו א גמטריא פארקערט, אבער צו קענען זאגן דאס מיינט דאס און דאס מיינט דאס דארף מען וויסן וואס ס'מיינט. זאגט דער הייליגער רמב ם ווען א איד האט עובר געווען אויף א יהרג ואל יעבור איז דא א חילול השם. זאגט דער הייליגער רמב ם ווען א איד טוט עפעס נישט בשעת הגזירה, נישט בשעת השמד, נישט ווען מען שטייט מיט א gun צו זיין קאפ, סתם ער איז בשאט נפש, די לשון פון די רמב ם, בשאט נפש להכעיס, איז ער עובר אויף א עבירה, קיינער האט אים נישט געצווינגען, קיינער האט אים נישט געהייסן, ער קומט, מען דארף זיצן אין סוכה, ער זיצט נישט אין סוכה, עס קומט יום כיפור אין בית מדרש, ער נעמט זיך עסן הערינג אינמיטן דאווענען, אזא מענטש איז אויך מחלל את השם. ער מאכט ביליג די מצוות פונעם אייבערשטן, די תורה פונעם אייבערשטן, די הלכות פונעם אייבערשטן, און ווי רש י זאגט ער חוטא ומחטיא. און די דריטע זאך זאגט דער הייליגער רמב ם, און דער רמב ם איז מער מבאר ווי עס שטייט אין די גמרא, א יעדע איד וואס איז א תלמיד חכם, יעדע איד וואס איז א איד, מה הבריות אומרות עליו, זאגט דער רמב ם ס'איז חילול השם ווען א איד, אויב מענטשן גייען זאגן אויף אים ראי פלוני שלמד תורה קוק וויאזוי ער פירט זיך אויף, איז עס א גרויסער פראבלעם און חילול השם. איך וויל אנהייבן אביסל רעדן הלכות פון חילול השם. וואו? אה, דערווייל רעדן מיר אונז פון אידן. דערווייל רעדן מיר אונז פון אידן. ער זאגט גוט, מענטשן זענען צוגעוואוינט ביי גוים איז נישט דא חילול השם, כ'וועל שוין צוקומען צו גוים. אבער כ'וויל פארדעם עפעס אויסשמועסן. רבותי לאמיך פרעגן א קשיא, די עולם ווייסט די הייליגע מהר"ם מרוטנבורג איז געזעצן אין תפיסה. כ'פרעג ענק טייערע אידן, מ'האט אים געקענט אויסלייזן פאר גרויס געלט? יא! פארוואס האט מען אים נישט אויסגעלייזט? ער האט נישט געלאזט. פארוואס האט ער נישט געלאזט? ווייל ס'דא א משנה וואס זאגט אין פודים את השבויים, א משנה אין גיטין, אין פודים את השבויים יותר מכדי דמיהם, און ער האט מורא געהאט מ'וועט מיך היינט אויסלייזן פאר די number, די גוים וועלן דאס אננעמען, און מ'וועט אנהייבן כאפן אידן, מ'וועט אנהייבן כאפן גדולי ישראל, מ'וועט פארלאנגען אויסלייז געלט, און דער מהר"ם מרוטנבורג האט נישט געלאזט, און. און האב איך אוועק אין תפיסה, און נאכן פערצן יאר נאכדעם האט מען אים אויסגעלייזט זיינע זיינע עצמות הקדושים פון די הייליגע מהר"ם מרוטנבורג, און אזוי שטייט אין חזל אין פודים את השבויים יותר מכדי דמיהם. רבותי אויב ס'קומט יעצט רחמנא לצלן די אייבערשטער אפהיטן ס'זאל קיינמאל נישט געשען א מעשה פון מהר"ם מרוטנבורג בדורינו, ס'גייט זיין ריזיגע פלאקאטן מהר"ם מרוטנבורג תש גירסת תש נוסח תשפ ד, אונז מעג מען געבן געלט פאר די קאמפיין? לויט דעם מהר"ם מרוטנבורג טאר מען אונז נישט, לויט די משנה טאר מען אונז נישט, לויט חזל טאר מען אונז נישט. ס'איז דא א רמא, ס'איז דא א מהר"ם מלובלין, א תשובת מהר"ם מלובלין, לאמיך עס גיין אזוי, מהר"ם מלובלין זאגט מ'האט גענומען א איד, מ'האט אים געכאפט, די גוים האבן אים געכאפט, מ'האט אים איינגעשפארט אין תפיסה, איך וועל צוזאם זאגן די מעשה ווי אזוי עס איז געווען וואס די מהר"ם מלובלין שרייבט דארט אין די תשובה, מ'האט אים געכאפט אז ער האט מזנה געווען רחמנא לצלן מיט א זונה מיט א אשת איש, וואס לפי דיניהם איז זיך אים געקומען ער זאל זיצן אין תפיסה א גאנץ לעבן. און די שאלה איז, מ'האט געפרעגט מהר"ם מלובלין, פאר גרויס געלט קען מען אים אויסלייזן, צו מ'דארף עס טון אדער נישט. זאגט די מהר"ם מלובלין און די רמ"א גייט אזוי פסק'נען להלכה, אז אונז דארף מיר טון אלעס אין די וועלט אים אויסצולייזן. אלעס אין די וועלט ער זאל נישט דורכגיין קיין משפט. אפילו. נישט נאר להריגה אז מען גייט אים הרג'ענען, אפילו סתם אזוי זיצן אין תפיסה, זאגט די מהר"ם מלובלין ווייל ס'איז חילול השם. חילול השם אז א איד האט עובר געווען א עבירה. ווען די מהר"ם מרוטנבערג זיצט אין תפיסה, יעדער ווייסט ער האט נישט עובר געווען קיין עבירה, קיינער לערנט זיך נישט אפ פון אים, ס'איז נישט דא קיין חילול השם, סתם ס'איז דא א שאלה צו מ'זאל אים אויסלייזן, און אונז האמיר הלכה אין פודין את העשירים יותר מכדי דמיהם, גייט מען נישט געבן קיין געלט. דא איז דא א איד, א שוואכע איד, א גאר א שוואכע איד, איך וויל נישט זאגן קיין, גאר א שוואכע איד, און ער האט עובר געווען א עבירה בפרהסיא, וואס ס'קומט זיך אים אפילו לפי דיניהם קומט זיך אים מיתה, זאגט די מהר"ם מלובלין דארף מען אונז יא געבן יותר מכדי דמיהם, פארוואס? דא איז נישט דא קיין שאלה פון יותר מכדי דמיהם, שאלה פון חילול השם, שאלה פון חילול השם, ס'גייט זיין אלע צייטונגען, אלע צייטונגען גייט שטיין אז דער און דער איד האט עובר געווען א עבירה, רחמנא ליצלן, ווען א מענטש ווערט געכאפט, ווען א מענטש ווערט, האט א א legal case, א issue, אונז זעמיר צוגעוואוינט צו זאגן, ווער האט דיך געהייסן, ווער האט דיך געהייסן גנב'נען, פארוואס האסטו עס געטון, יא יא יא. אונז זעמיר גערעכט, די פעטש קומט זיך אים. אבער אף על פי כן דארף מען אונז אים אויסלייזן. אף על פי כן דארף מען אונז אריינלייגן כל הון דעלמא, ס'זאל נישט זיין קיין חילול השם. פאר חילול השם, אויב דאס איז די הארבסטע עבירה, דארף מען אונז אויסגעבן כל הון דעלמא. די עולם וויל וויסן צו ס'איז נאר אידן אדער פאר גוים. ס'דא הרב באלדער מפריד האט געוויזן א רבינו בחיי די וואך אין די פרשה, אבער פאר איך וויל צוקומען צו די רבינו בחיי איז דא נאך א רבינו בחיי, ער איז דאך א איד א צדיק, אלעס וואס ער טוט איז נאר פאר צדקות, און ער האט געטראפן רבינו בחיי ווי אזוי מען דרייט זיך ארויס פון חילול השם, ווי אזוי מען דרייט זיך ארויס פון פון ולא תחללו, אבער פארדעם דער רבינו בחיי, רבינו בחיי שרייבט אויף א פלאץ, די פלא יועץ ברענגט די זעלבע זאך, ווען א איד גייט אין court, א איד גייט אין ערכאות, ווייל די בתי דינים זענען corrupt, צו יא גערעכט צו נישט כ'ווייס נישט, אבער ער גייט אין court איז ער עובר אויף ולא תחללו את שם קדשי, ער זאגט כביכול אז די אייבערשטער'ס דינים קען מען נישט פירן נארמאל ביזנעס, קען מען נישט זיין נארמאל, מען מוז גיין אין court און דארט די judge מיט די שווארצע כאלאט ער גייט קענען פסק'נען, ער האט עובר געווען אויף חילול השם, רבינו בחיי זאגט, א איד וואס גייט אין ערכאות חוץ פון די איסור פון גיין אין ערכאות ואלה משפטים אשר תשים לפניהם, איז ער עובר אויף חילול השם, א הארבע הארבע עבירה, חילול השם איז מייקר שם האלילים, וואס מיינט מייקר שם האלילים? אז ער מחלל שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וואס איז געווען דער ווישעווער רב, א זון פון די אהבת ישראל, די עלטסטע זון פון די אהבת ישראל, און א גאון הגאונים. ס'איז אמאל געקומען דארט אין די געגנט ווי ער געוואוינט איז געווען א איד, א גרויסע איד, און די נאמען מיט די מעשה, נישט חילוק מ'דארף נישט אריינגיין אין די פרטים, א איד א גרויסע גביר און ער איז אוועק פון די וועלט און האט איבערגעלאזט קינדער, און אלע האבן זיך געשלאגן אויף זיין פארמעגן, אסאך געלט געווען, ס'איז געווען אויף וואס זיך צו שלאגן, רוב מאל שלאגט מען זיך עס איז נישט דא אויף וואס, מען האט זיך עס איז געווען אויף וואס זיך צו שלאגן, און מען האט גלייך אנגעהויבן, מען האט גיין, איין ברודער האט געזאגט לאמיר גיין צום רב, און איינער האט געזאגט לאמיר גיין צום דין תורה, און די אנדערע האט געזאגט ניין מען וועט גיין אין court, און ס'איז אנגעקומען אין court, און ס'האט זיך געשלעפט, מען רעדט, ווישעווער רב רעדט פון 100 יאר צוריק, און ס'האט זיך געשלעפט דארט. און מען איז אריין אין court און מען האט געזען צום סוף אז ס'וועט אויסקומען אז יעדער וועט דערלייגן, האט מען מחליט געווען okay לאמיר פרובירן צו גיין צו א רב צו אפשר קען מען דאך עפעס אויסארבעטן. ס'איז געווען א חילול השם איום ונורא, יעדער האט געוואוסט די חשוב'ע משפחה, די משפחה מפוארת איז געגאנגען אין court און זיי שלאגן זיך דארט, אבער ווען ס'האט געהאלטן שמאל, okay לאמיר לויפן צום רב. ס'איז דא א מאמר אין חזל וואס. אין גמרא מיינט עס איין זאך אבער די פוסקים נוצן עס אויף א צווייטע זאך, במקום חילול השם אין חולקים כבוד לרב, איינער קען די טייטשן די ווערטער? וואס מיינט במקום חילול השם אין חולקים כבוד לרב? אונז נוצן מיר עס די פוסקים נוצן עס אז ווען ס'דא א חילול השם זאלסטו נישט חולק זיין כבוד לרב אפילו דיין רבי טוט א חילול השם גיי צו און זיי מוחה און שריי. לייג פאשקעווילן אויף אים, מאך א מחאה, אפילו ער איז דיין רבי, במקום חילול השם אין חולקין כבוד לרב, בעצם אין חזל מיינט נישט דאס די ווערטער, אין חזל מיינט עס אז ווען ס'איז דא, סתם אזוי שטייט אז א איד וואס. איז א תלמיד פון איינעם, זאל נישט פסק'נען במקום רבו באתרא דמר, 12 פרסאות אוועק קען ער פסק'נען, באתרא דמר אין די 12 פרסאות זאל ער נישט פסק'נען. אבער אויב ס'קומט א שאלה פון חילול השם, און דו זעסט דיין רבי פסק'נט נישט, זאלסט דיך געבן א רוף אן, דו פסק'ן. דארט איז נישט דא די הלכות פון אתרא דמר, פון ווי לערנט מען עס ארויס? מען לערנט עס ארויס פון פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן, די ערשטע קנאי וואס איז געווען אויפן וועלט, ס'איז געווען א פרשה אין כלל ישראל אז זמרי בן סלוא און משה רבינו איז נישט שתק, משה רבינו ווייסט נישט וואס צו טון, משה רבינו ווייסט נישט, מען קומט און פרעגט משה רבינו וואס דארף מען טון? ער זאגט איך ווייס נישט, מען האט נישט געלערנט די הלכה, קנאים פוגעים בו, איז פנחס בן אלעזר געגאנגען. פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן השיב את חמתי, איז במקום חילול השם אין חולקין כבוד לרב מיינט איך דארף נישט ווארטן צו הערן וואס דער רבי פסק'נט, איך וועל פסק'נען וואס איך דארף צו פסק'נען. למעשה נוצן עס די פוסקים אויך, אבער במקום חילול השם אין חולקין כבוד לרב. למשל, איך וויל ענק זאגן א רמב ם, די הייליגע רמב ם פסק'נט, א מענטש גייט אויפן גאס, און ער זעט זיין רבי היה לבוש כלאים, זיין רבי האט אנגעטון כלאים, ער זעט זיין רבי האט אנגעטון א בגד פון כלאים, גייט ער צו צו זיין רבי זאגט דער רמב ם אינמיטן גאס, און ער רייסט עס אראפ פון אים, פארוואס זיין רבי האט כלאים? חילול השם, די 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 כבוד רבו. ניין ניין ניין, במקום חילול השם אין חולקין כבוד לרב, אויב מענטשן גייען זעהן אז דער מענטש האט אן כלאים, אז דער צדיק, דער גדול, דער רבי האט אן, ווען דו זעהסט, דו ביסט א תלמיד פון איינעם, די וועלט איז היינט אביסל פארקרומט, לאמיר זיך געבן א דריי צוריק די אנדערע זייט, און לאמיר זיין רמב ם אידן, ווען דו גייסט אויף א פליגער למשל, לאמיר גיין צו די פריערדיגע משל, און דו פארסט מיט א רבי, דו פארסט מיט א אדם גדול, און דו זעסט ער עסט פון די הכשר וואס איז נישט אזוי אויסגעהאלטן, instead of זאגן, אה, ער עסט דערפון מעג איך אויך עסן, זאגט דער רמב ם ניין, גיי צו, כאפ עס ארויס פון זיין מויל אינמיטן עסן, אינמיטן קייען, אינמיטן בייסן. זאגט דער רמב ם, גיי פשטו אפילו בשוק, טוה אים אויס זיין כלאים אפילו אין גאס. רבותי איך וויל וויסן, איך פרעג ענק א שאלה, וואס גייט שטיין אין די צייטונגען די נעקסטע טאג? דער מענטש וואס איז צוגעגאנגען צו זיין רבי אינמיטן גאס געבן א פליק אראפ זיין רעקל אינמיטן טויזענטער מענטשן שטייען דארט, ער האט געמאכט א חילול השם גייט שטיין אין אלע blogs און אלע צייטונגען. דער רמב ם זאגט ניין דו מוזט עס טון, פארוואס? ווייל דיין רבי מאכט א חילול השם. so חילול השם קודם איז נישט אינגאנצן אזוי ווי אונז זאג מיר עס. עטס קענטס א גמרא? ס'דא א גמרא מתון מתון ד' מאה זוזי שוויא. די גמרא זאגט איינער פון די אמוראים איז געגאנגען אויפן גאס און ער האט געזען א פרוי וואס גייט נישט אנגעטון בצניעות, ס'האט זיך אים געדאכט אז זי איז א אידישע פרוי, איז ער צוגעגאנגען און ער האט צעריסן אירע קליידער אינמיטן גאס, צעריסן אירע קליידער. און ס'האט זיך ארויסגעשטעלט אז זי איז נישט קיין אידישע פרוי, א גוי'טע. גוי'טע גייט יא אנגעטון בצניעות, נישט זאל זי טון וואס זי וויל, בשר חמורים בשרם, ס'גייט אונז נישט אן בכלל. אבער ער האט געדארפט באצאלן 400 זוז פאר די קלייד, ס'איז געווען א טייערע קלייד. אבער חזל זענען אים מאשים, חזל באשולדיגן אים? אוודאי נישט! ער האט געטון וואס ער דארף צו טון. ער האט געמיינט ס'איז א איד. אבער ער האט געטון א חילול השם? ניין, ער האט געטון א קידוש השם. חילול השם און קידוש השם ווענדט זיך נישט אין סך הכל אין וואס אונז זאג מיר. במקום חילול השם אין חולקין כבוד לרב נוצן די פוסקים אז אפילו פאר דיין רבי, אפילו פאר א אדם חשוב, טו וואס דו האסט צו טון. האבן אונז אנגעהויבן די ווישעווער רב, ס'איז געווען א דין תורה, די משפחה דארט האט זיך געשלאגן, ס'איז געווען א court, און אינמיטן זענען זיי געקומען איינמאל צו אונז אין תורה, רופט זיך ווישעווער רב אן, ער האט פארשטאנען שוין, אה, יעצט קומען ענק, ווען ענק שטייען שמאל אין court, ווי גייט עס? קודם לויפט מען אין court, ווייל די דזשאדזש גייט מיך העלפן, מייקר שם אלילים, און ווען די דזשאדזש העלפט נישט, דעמאלטס לויפט מען שנעל צום רב. האט ער געזאגט, האט ער געטייטשט, ער איז געווען א זיסע איד, א לעכטיגע איד, האט ער געטייטשט בדרך צחות די גמרא, זאגט ער, אונז ווייסט מען, יא דא, זאגט חיים שיש בהם, ס'איז דא חיים שיש בהם, ס'איז דא אין דעם, עפעס, עפעס, יא, ס'איז, ס'זאל זיין, די אלטע אידן פלעגן זאגן חיים שיש בהם, ס'איז דא עפעס געלט אין דעם, עפעס יראת שמים אין דעם, שיש בהם יראת שמים. זאגט ער, במקום שיש, ווען ס'איז דא עפעס, דעמאלטס מאכט מען א חילול השם, דעמאלטס גייט מען צום court, דעמאלטס ווען מען מיינט מען קען עפעס פארדינען במקום שיש חילול השם, אין, לשון חזל במקום שיש חילול השם אין חולקין כבוד לרב, זאגט ער במקום שיש איז חילול השם, ווען ס'איז אין, ווען ס'איז נישט דא גארנישט אין court קענסט גארנישט פארדינען, דעמאלטס פלוצלינג חולקין כבוד לרב, דעמאלטס קומט מען צום רב, דעמאלטס קומט מען צו א דין תורה, דעמאלטס קומט מען יא, דעמאלטס האב איך נישט קיין פראבלעם, אבער דאס איז די גרעסטע חילול השם וואס איז נאר שייך. אונז האבן ביז יעצט גערעדט פון חילול השם פון אידן, ס'ווערט אבער שפעט צום געשמועס מ'וועט נישט אנקומען אפילו עם אפס קצהו. געהאט א ראש ישיבה אמאל, אדם גדול, לעבט נאך ביז 120, די מאן אפילו געלערנט ביי רבי שמשון כץ זיין געזונט, אונז האבן געלערנט די סוגיא פון הילך, די סוגיא פון הילך איז אין נדרים, מ'האט דעמאלטס געלערנט נדרים, די סוגיא פון הילך איז אין בבא מציעא, רבי חייא בתרייתא. האט ער זיך אנגערופן און געגעבן די ערשטע שיעור די הקדמה פון די סוגיא האט ער געגעבן א הקדמה די שיעור פון הילך, געלערנט די ר"ן אויף הילך, האט ער געזאגט אז נאך די גאנצע שיעור זאגט ער אז אונז האמיר נאר געלערנט יעצט א טיפה מן הים פון די סוגיא פון הילך, טיפה מן א טראפ פון די וואסער, אבער זאגט ער ומן הטיפה אנו רואים שיש כאן ים, אבער פון די טיפה זעה איך זעהט מען אז ס'איז דא א ים דא, ווייסט אונז רעדן מיר א טיפה מן הים פון חילול השם און קידוש השם, אבער מן הטיפה אנו רואים אז ס'איז דא א ים. לגבי גוים, זיי ווילן וויסן וואס טוט זיך מיט גוים, אונז האמיר אפאר גמרות, די גמרא שטייט. אפאר פלעצער אין שס, אסאך פלעצער אין שס א חילול השם איז נוגע לגבי גוים אויך. א מענטש איז מחויב א שבועה פאר גוים, אויב ער האט נישט געשוואוירן לאמת. א גרויסע פראבלעם פון חילול השם. די גמרא פארציילט נאך מער, די גמרא פארציילט אויף גרויסע גרויסע תנאים. זיי האבן געבארגט געלט פון גוים, מ'האט נישט באצאלט, שאלה פון חילול השם, די גוי האט נישט געמיינט אז איך מיין דאס, אבער ס'איז דאך דא א חילול השם. לאלקי ישראל לא מגלינא פארציילט די גמרא, זיי קומען, דער עולם קען די גמרא, גמרא מסכת שבת, די גמרא זאגט צפדינא איז א מחלה וואס מען האט אויף די ציין, די גרעסטע שווערסטע מחלה וואס איז נאר דא, כ'געדענק נישט אויפן מינוט, איינער פון די הייליגע תנאים זאגט די גמרא אז ער חש בצפדינא, איז ער געגאנגען צו עפעס א פרוי, עפעס א גויטע, וואס זי האט געקענט עפעס אזא רפואה אין צפדינא, האט ער געזאגט אז. קום איך וועל דיר מאכן די רפואה, זאגט ער, נאר דו מוזט מיך עס אויסלערנען, ווייל שבת קען איך נישט קומען, שבת וועסטו שוין נישט דארפן, איך דארף עס יא וויסן, אבער שווער אז דו גייסט נישט פארציילן, און ער האט געשוואוירן אבער ער האט יא פארציילט, איך בין פרעגט וואס טוט זיך מיט חילול השם, רבותי חילול השם איז נוגע ביי גוים אויך, אבער וואס איז פשט ס'איז נוגע ביי גוים? אויף וויפיל זיי גייען פארשטיין אז איך טוה עס ווייל איך בין א איד, זיי האבן אויך זייערע רעליגיעס. א איד האט אמאל געפרעגט די חזון איש די שאלה וואס האבן פריער געפרעגט, וויאזוי קען איך מיך דרייען מיט מיין היט און מיט מיין צוקניפטע בארד און מיט מיין רעקל און מיט מיין פאות צווישן גוים? און ער האט געענטפערט, ווילאנג די אראבערס דרייען זיך מיט זייערע בגדים איז נישט קיין חילול השם. פשט איז, און אונז קומען דא צו צו זייער א וויכטיגע שאלה, אויב דאס איז די מנהג פון גוים אויך, איז נישטא חילול השם ביי דעם. איי דער גוי געפעלט נישט וויאזוי איך גיי, איז נאכנישט חילול השם. חילול השם גייט מיינען ווען ער גייט זען אז איך בין מחלל מיין באשעפער. אויב איך טו עפעס פאר מיין באשעפער, ווערט עס נאר ארויפגעקוקט אין זיינע אויגן. אפילו ער שטייט און שרייט חילול השם, אפילו ער שטייט און שרייט, אה, די אידן טוען אזוי. רבותי, עס איז דא א מגן אברהם, ער איז א יחידאה. קיינער וואלט קיינמאל נישט אנגענומען די מגן אברהם, ווייל רוב פוסקים אין זיינע דור, אין זיין דור, האבן זיך געקריגט מיט די מגן אברהם. אבער אונז גייען מיר בדרכו פון די הייליגע חתם סופר, די חתם סופר, איין פלאץ פרעגט ער אפ די מגן אברהם, אבער אין אנדערע פלעצער האט זיך גענומען צו די מגן אברהם און געגאנגען דערמיט מיט א שטארקייט. די הייליגע מגן אברהם זאגט. ס'איז געווען א שאלה, ער איז געווען דיין אין קאליש, די מגן אברהם, מ'האט אים געשיקט א שאלה, ס'איז געווען א שטעטל אין די געגנט דארט, וואו ס'איז געווען א שריפה רחמנא ליצלן, מי בשריפה, מי באש, דער בית מדרש פון שטאט איז פארברענט געווארן, מ'האט נישט וואו צו דאווענען, מ'האט געדארפט דאווענען אין איינעמ'ס חצר, מ'האט געדאווענט אינדרויסן עפעס א קאראנע מנין, כדי אוועקצושטעלן די בית מדרש, מ'זאל עס צוריק צושטעלן, ס'זאל זיין ווי ס'דארף צו זיין. און מען זאל קענען דאווענען דארט בימים הנוראים הבאים לקראתינו לשלום, אזוי האבן זיי געפרעגט פון די מגן אברהם, דארף מען ארבעטן שבת אויך? שבת ויום טוב, מען דארף ארבעטן שבת, שבועות, מען דארף ארבעטן שבת, רבותי מען מעג ארבעטן שבת, גוי מעג ארבעטן פאר א איד שבת? גוי מעג ארבעטן פאר איד שבת? ניין! בקבלנות מעג מען? אויב די גוי איז א קבלן מעג ער? ניין? אויב איז עס אינדרויסן פון די תחום, קיינער זעהט נישט, אויב ס'איז נישט דא קיין שאלה פון מראית עין מעג מען. אויב דא, די שאלה איז אויב ס'איז נאר א שאלה פון מראית עין אפשר מעג מען כדי מ'דארף האבן א בית מדרש מ'דארף דא בויען און יעדער ווייסט אז די גוי גייט זיין א קבלן. רבותי עס איז געווען פוסקים וואס האבן מתיר געווען צו בויען א בית מדרש אין שבת. נישט אריין גיין אין די גאנצע שמועס מיט אלע פוסקים אבער די הייליגע מגן אברהם שרייבט אז דא א שאלה פון חילול השם. וואס איז חילול השם? אז די גוי און ער שרייבט די מגן אברהם שרייבט אזוי אין סימן רמ ד אדער רמ ו איך געדענק נישט איינס פון די צוויי ביידע רעדט מען פון שכירות וקבלנות זאגט די מגן אברהם דארט אז די גוים ביום עידם ביום עידם אין די טאג פון זייער חגא לאזן זיי נישט ארבעטן און זיי לאזן נישט אנדערע ארבעטן פאר זיך דעמאלטס איז א טאג וואס זיי זענען אסור בעשיית מלאכה אויב זיי גייען קומען און זעהן אז דער איד דינגט אים. אין א טאג וואס איז יום עידם פון דער איד, ס'איז שבת, זאגט ער, איך ווייס אין מיין חגא ארבעט מען נישט שבת, און דא פלוצלינג ענק ארבעטן נישט שבת, גייט ער אנהייבן זעהן און טראכטן אז אידן זענען מחלל שם שמים, זאגט דער מגן אברהם ס'גייט זיין אסור, און אלע פוסקים דינגען זיך ווי האבן אונז געטראפן אזא חילול שם שמים אז דער גוי גייט זאגן אז דער מגן אברהם בלייבט אזוי אין די הייליגע חתם סופר אין דריי פלעצער. איין פלאץ פרעגט ער אים אויך ביי דריי פלעצער, זאגט דער חתם סופר אזוי גייען מיר אונז פסק'ענען אזוי פסק'ען מיר אונז היינט. ס'איז דא א חילול השם אויף וואס גוים זאגן, עפעס וואס מען פירט זיך ביי זיי, נישט סתם ווייל איך גיי מיט א פארקניפטע בארד, דאס איז נאכנישט קיין חילול השם, אבער אויב ביי זיי איז עס אזוי חמור אז ביי זייער יום עידם ביי זייער חגא ארבעטן זיי נישט? עטס ווייסט אז די פוסקים שפעטער וואס זענען שוין מסכים צו די חתם סופר זענען מסכים צו די מגן אברהם, זאגן אבער די היינטיגע גוים, ליידער ליידער ליידער, נישט נאר ביי אונז, הם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם ראשונים אנו כחמורים, נישט נאר אונז האבן זיך געטוישט, יא, רבי ירוחם משגיח האט געזאגט, ביי די גוים האט זיך עס אויך געטוישט, די גוים האט זיך עס אויך געטוישט, מיט הם ראשונים כמלאכים, אבער די פריערדיגע גוים זענען געווען מלאכים, וואס מלאכים? מלאכי חבלה זאגט ער זענען געווען, די אנו כבני אדם קעגן זיי, די היינטיגע גוים זענען, די גוים האט זיך עס אויך געטוישט, ווען עס איז אראפגעקומען א פרייהייט אויף די וועלט, פאר 200 יאר צוריק, נישט נאר ליידער ליידער אידן זענען אנגעהויבן זיך מתבולל זיין, גוים זענען אויך אויפגעגעבן זייער אמונה, איז דא אין די תשובה ספרים, נאך די מגן אברהם, נאך די חתם סופר וואס זיי זאגן אז אויב די גוים היינט זיי אליינס גלייבן שוין נישט אין זייער גאט, יא זיי האלטן נאך סימבאליש, מען לייגט א בוים, מען געבט presents, מען טוט דאס מיט יענץ, אבער זיי ארבעטן און אויב ס'פעלט אויס און אויב פאר געלט טוען זיי אלעס, אפשר זאל מען אונז שוין יעצט אויך מעגן ווייל יעצט שוין נישט דא די חילול השם, און ס'געווען פוסקים וואס האבן עס געוואלט מתיר זיין, אנדערע זאגן אז אין הכי נמי, די גוים care ן נישט פאר זייער חגאות, אבער זייער תיפלה. גייען זיי נישט בויען אין די טאג פון זייער חגא, ווייל די גלחים, וויפיל זיי care ן יא אדער נישט, וויפיל זיי גלייבן יא אדער נישט, אבער די גלחים אליינס קענען נישט קומען קעגן זייער רעליגיע, די גלחים גייען קיינמאל נישט לאזן בויען זייער ת, ממילא א שול א בית מדרש גייט מען נישט טארן בויען אין א צייט וואס קען אויסקומען א חילול השם. רבותי אונז האמיר א פראבלעם מיט למה יאמרו הגוים, האמיר אונז א פראבלעם די הייליגע חתם סופר פסק'נט אזוי, עס קומט צו בויען א בית מדרש, רבותי דארף מען זיין נזהר, סאך מער! אויב א צווייטע הויז מעגסטו בויען שבת אדער חול המועד, א בית מדרש נישט. אויב א צווייטע הויז מעגסטו אויסשפילן די גוי, ביי א בית מדרש וועסטו נישט קענען אויסשפילן די גוי, די contractor, די vendor, די וועסט אים מוזן באצאלן, ווייל אין א בית מדרש איז שייך חילול השם יעדע זאך זאגט די חתם סופר געבויט אויף דעם מגן אברהם, און שכירות וקבלנות. אויב די גוי זאגט אונז זעמיר יא מחמיר אויף דעם ביי אונזער גאט, טאר נישט זיין אז א איד זאל זאגן אז ביי אונזער גאט זעמיר אונז נישט מחמיר. רבותי עטס ווייסט אז ס'דא, און איך וועל עס ענדיגן ממש בקצרה, אבער אין די ספרדישע ספרים שטייט דארט אויך א ענין פון חילול השם. אז וואס? אז מ'האט געדארפט טון וויאזוי די אראבערס האבן געטון. פארוואס? ווייל מ'האט געלעבט מיט די אראבערס, און אויב ער געהאלטן אז פאר זיין גאט דארף מען דאס טון, טאר נישט זיין אז די איד זאל טון אנדערש. פאר זיין גאט, יעדער לויט זיין זמן, און רוב ספרדישע, דער רמב ם, דער הייליגער רמב ם, הייליגער רמב ם, איינער האט אמאל געלערנט דער רמב ם פארן דאווענען, יעדער ווייסט, אונז לערנען מיר שולחן ערוך, מען גייט פארן דאווענען, רוחץ ידיו, מען וואשט זיך די הענט, איינער האט אמאל געלערנט דער רמב ם הלכות תפילה, דער רמב ם שרייבט רוחץ ידיו ורגליו. איינער ווייסט פון ווי ס'קומט רגליו? איינער דא האט זיך געוואשן הענט? איך פארשטיי אונז גיימער אין מקווה יעדן טאג אונז זעמער חסידישע אידן, אבער דער רמב ם זאגט רוחץ ידיו ורגליו, דער רמב ם! ווייל רוב פוסקים אין די ארצות המערב ווי מ'האט געוואוינט מיט די אראבערס, די אראבערס האבן זיך געוואשן די פיס, ווי שטייט ביי די מלאכים וואס זענען געקומען צו אברהם אבינו ורחצו רגליכם, זאגט דער רמב ם מ'זאל זיך וואשן די פיס, פארוואס? ווייל די גוים קוקן עס אן, אה! אונז וואשן מיר זיך די פיס פאר אונז גיימער אריין צו אונזער בית תפלתם, און ענק גייען בבית תפילתם, מען וואשט זיך נישט די פיס, איז דא א שאלה פון חילול השם, ענק. האלט נישט אזוי חשוב ענקער גאט, און רוב פוסקים אין די ארצות המערב זאגן מען זאל זיך וואשן די פיס. רבותי אונז דארף מען גיין מיט שיך אנגעטון אדער נישט בשעת'ן דאווענען? ס'געווען גוים וואס זענען געגאנגען אן שיך אין זייערע פלעצער. פוסקים זאגן אז אין די פלעצער מעג מען אונז גיין אן שיך. די פלעצער ווי מ'גייט מיט אונז וויאזוי איך זאל מיך אויפפירן אין בית מדרש. ווען איך קום אן אין ארץ ישראל, איך קום אן צו די כותל המערבי, איך קום אן אין א בית מדרש און איך זע אידן וואס גייען מיט קראקס אן קיין זאקן, איך מעג אזוי דאווענען אדער נישט? בעצם קומט עס, ס'ווענדט זיך וויאזוי די גוים אין ענקערע פלעצער האבן געטון. אויב די גוים אין יענע פלעצער זענען פלעצער וואו מ'איז געגאנגען אן שיך אין בית מדרש, און אין זייערע תיפלות, איז מען ביי אונז אויך געגאנגען אזוי. ס'זענען פלעצער, דער משה האט א תשובה, תשובה אין אגרות משה. סאו מענטשן קומען פרעגן אז אפשר היינט זאל מען מעגן גיין אין בית מדרש רחמנא ליצלן אן א כיסוי ראש. פארוואס? ווייל די גוים בזמנינו. בזמנינו גייען אויך אן א כיסוי ראש, מען מעג גיין מיט דעם אדער נישט? משה זאגט אז כיסוי ראש איז עפעס וואס דאס איז ניין, דאס איז עפעס אונז גיימיר זיך נישט רעכענען מיט די גוים, מען רעדט נאר פון ענינים פון כיבוד אבער עפעס וואס אונז מוז מיר האבן. כ'זעה דא בית מדרש דא הענגערס דא הענגט דא פאר די שטריימלעך פאר די מעיל וואס וואס די הענגערס דא? דא תשובה פון רב ברייש חלקת יעקב צו מען מעג מאכן הענגערס אין בית מדרש. ער זאגט זאלסט אריינגיין בבית תפלתם איז נישט דא קיין הענגערס אין בית מדרש, אלעס טוען זיי אין די דרויסן די פאדערשטע צימער, דארט טוט מען זיך אויס מען טוט זיך אן מען קומט אריין איז מען אזוי ווי מען דארף שטיין, אונז קומען אריין בית מדרש, אין בית מדרש קומט מען טוט אויס די שטריימל מען הענגט עס אויף, ס'איז נישט דא אזא זאך ביי זיי, אפשר איז דא א חילול השם. סאו נאכאמאל, ברוך השם די גוים קומען נישט אריין, זיי ווייסן נישט וואס אונז טוען ווען אונז הענגן מיר אויף שטריימלעך, אבער בעצם וואלט חילול השם זיך געוואנדן אביסל אין ווי אזוי מען טוט עס ביי די אומות העולם, צו אונז גיימער מיט שיך אדער מען גייט נישט מיט שיך, צו אונז גיימער, צו אונז וואשט מען זיך די פיס אדער אונז וואשט מען זיך נישט די פיס, רבותי, צו מען טוט אויס די שיך אדער נישט, דאס איז אלעס שאלות וואס איז נוגע לגבי חילול השם וואס אונז האמיר אנגענומען די הייליגע חתם סופר לויט וויאזוי די מגן אברהם זאגט וויאזוי מען גייט עס טון אין יענע דור. רבותי איך וויל ענדיגן מיט א חתם סופר, די הייליגע חתם סופר שרייבט אין חלק ג' אין ליקוטי תשובות, זאגט די חתם סופר איז דא א פסוק יעדער קען די חתם סופר איך וויל עס נאר איבערחזר'ן, והייתם נקיים מה' ומישראל, אונז האמיר א חיוב יעדע מעשה וואס איך טו, איך גיי ארויס באלד אויפן גאס, איך פארק double park, איך פארק ביי א פאמפ, איך גיי איך cross אויס די line, אין די גראסערי, אין די באנק, אדער וואס איך טו נאר, והייתם נקיים מה' ומישראל, זאגט די הייליגע חתם סופר כל ימי הייתי מצטער על המקרא זה, זאגט ער ויותר אפשרי ס'מער מעגליך לצאת ידי חוב פון די ערשטע חלק פון והייתם נקיים מה', אבער מישראל זאגט די חתם סופר, וואס שווער, די אייבערשטער ווייסט, די אייבערשטער ווייסט אז איך וואס איך טו וויל איך טון גוטס, אבער אידן, אויב דארף איך חושש זיין אז יעדע זאך וואס איך טו, כגון אנא, און מענטשן גייען זאגן אויף מיך, אפילו ווען איך האלט עס נישט ביים טון, אפילו ווען איך טו אמת'דיג, אפילו ווען איך צאל טאקע פאר די געשעפט דארף איך צאלן פאר די שותף, אפילו ווען איך גיי מארגן באצאלן דארף איך צאלן יעצט. מישראל, אוי, זאגט דער חתם סופר, איך ווייס נישט צו מען קען עס אמאל בייקומען, און ער שרייבט די לשון כי הם חושבים מחשבות זרות, ערשטע זאך וואס א מענטש, אה ער טוט אזוי, ונושאים ונותנים מוזרות בלבנה, זאגט ער ואני הרהרתי, וואס דער הייליגער חתם סופר זאגט, כ'האב אריינגעטראכט כמה פעמים אם אפשר שקיים אדם בעולם מקרא זה על מכונתו, אויב איז דא א מענטש בעולם וואס האט אמאל מקיים געווען די והייתם נקיים מהשם ומישראל, מהשם יא, מישראל, אבער על כל פנים דארף מען כסדר זיין אשרי אדם מפחד תמיד אז כ'דארף זוכן צו מקיים זיין מישראל, און די חתם סופר פירט אויס זאגט ער קען זיין דאס איז פשט אין די פסוק כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, זאגט ער ס'דא מענטשן וואס טוען רע, ס'דא מענטשן וואס טוען שלעכטס, אבער זאגט ער ס'דא מענטשן וואס טוען נאר גוט זייער גאנצע לעבן, אבער דער מענטש וואס זעט וואס ער טוט טייטשט עס אויס אמאל אויף שלעכטס, זאגט ער כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב, ער טוט נאר גוטס, אבער דאך ולא יחטא ווייל יענער מיינט אז ער האט געטון אזוי און אזוי ולא יחטא. מען דערמאנט אנפאנג גלייך אנפאנג געברענגט אין רבינו בחיי און אזוי שטייט אויך אין רבינו יונה, רבותי אונז האבן פריער אנגעהויבן אז חילול השם איז די הארבסטע עבירה נאר מיתה מכפרת, זאגט די הייליגע רבינו בחיי איז דא נאך איין זאך וואס איז מכפר אויף חילול השם, קידוש השם. ווען א מענטש גייט קומען, ווען איינער האט מחלל שבת געווען, מארגן גייט ער זיין א שומר שבת, נעקסטע וואך האט ער נאכנישט מכפר געווען די עבירה פון חילול שבת, ער דארף תשובה טון אויף די עבירה, האט מחלל שבת געווען, יעצט איז ער שומר שבת, פיין. אבער ווען א מענטש איז מקדש שם שמים, און בפרט ווען ער טוט עס ברבים בתוך בני ישראל, בתוך עשרה מישראל, איז ער מכפר אויף די עוון פון קידוש השם. רבינו בחיי זאגט עס דא, ואמנם מצינו תקנה לעוון חילול השם, אין די גמרא טרעפט מען נישט א תקנה, אבער רבינו בחיי זאגט איך האב געטראפן, כשיקדש את השם כנגד מה שחילל, ולכך סמך לו ונקדשתי. ס'איז אזוי ווי א לאו הניתק לעשה, ולא יחלל שם קדשי, אבער אויב האסטו יא עובר געווען, והשיב את הגזילה ונקדשתי בתוך בני ישראל, און אזוי שטייט אין רבינו יונה, רבותי עס איז אונזער איינציגסטע, אונזער איינציגסטע נחמה, אונזער איינציגסטע תקווה וואס אונז האמיר, א מענטש ווייסט נישט ווען ער וועט מחלל שבת גיין, די הייליגע צום סוף זאגט אשר יעשה טוב ולא יחטא אדם אין צדיק, אבער א מענטש קען מקדש זיין שמו ברבים, ער שטעלט אוועק א שיעור, ער שטעלט אוועק א מנין, ס'איז דא עפעס א זאך, אה, לאמיר טון אזוי. א מענטש כאפט אמאל נישט א קלייניקייט, ער קומט אין זיין בית מדרש, ס'איז נישט דא איינער וואס זאל ביי שלש סעודות פארציילן פאר די קינדער א מעשה, ער האט געדינגען איינעם. יעדע קלייניקייט וואס ער טוט אין ענין פון קידוש שמו ברבים איז א כפרה, נישט סתם ס'איז א נייע זכות, ס'איז א כפרה אויף חילול השם. און איך וויל ענדיגן מיט א משך חכמה אין פרשת וילך. דער משך חכמה זאגט דארט, ער זאגט אונז א מורא'דיגע סוד, ער זאגט אונז, דער משך חכמה זאגט ער ווייסט פארוואס אונז האבן געזאגט אז קידוש חילול השם איז די הארבסטע זאך, גארנישט העלפט נישט, פארוואס טאקע? איינער ווייסט פארוואס טאקע? זאגט דער משך חכמה, ווייס שפעטער אבער איך וויל ענדיגן מיט די ווארט, זאגט ער, ווייל געווענליך איז דא מליצה ישרה אויבן אויף יענע וועלט, אה דער מענטש האט נישט געמיינט, ער האט נישט געהערט נישט אהין, אבער א מענטש קומט ער מחלל שמו ברבים, קענען נישט קומען מלאכים, קענען נישט קומען מליצים און זאגן, אה, ער האט נישט געמיינט, ווייל מיט דעם זענען זיי אליינס מחלל דעם אייבערשטנ'ס נאמען. ממילא די מליצים און אלע אנדערע, זיי ווערן שטיל נישט שטאטיג. זאגט די הייליגע משך חכמה, דארף מען זיך נאכקוקן פרשת וילך, זאגט ער דאס איז אלעס ווען א מענטש קומט לדין צום אייבערשטן, וואס דארט איז דא מסטינים און מקטריגים, און ס'איז דא מאמינים און משמאילים. זאגט ער אבער ווען ס'קומט צום אייבערשטן אליינס, ווען די אייבערשטער אליינס איז דן, די אייבערשטער אליינס איז יכול למחול על כבודו, ווען ער איז מיט אנדערע נישט, ממילא זאגט ער יום כיפור נישט מכפר, ווייסט וואס יום כיפור נישט מכפר? ווייל יום כיפור דארף מען אונז אויך האבן מלאכים, ביי נעילה איז יעדער נישטא. די אייבערשטער אליינס איז דא ביי נעילה, די אייבערשטער אליינס משפט אונז, די אייבערשטער אליינס ביי נעילה כי לא תחפוץ בתוך המץ האלט מען אונז איין זאגן למה תמותו, וואס מיינט למה תמותו כי לא תחפוץ, ווייל פאר חילול השם מוז מען שטארבן, זאגט די אייבערשטער למה תמותו כי לא אחפוץ במות המת, ביי נעילה קען מען אונז פועל'ן, משך חכמה, ביי נעילה קען מען אונז פועל'ן צו מוחל זיין אונזערע אלע עבירות פון חילול השם וואס ליידער אונז כאפט מען נישט וויפיל מען גייט עס דורך. האב איך געזען א מורא'דיגע טייטש מיט דעם ענדיג איך, אונז זאגן מיר, אונז האבן יעצט געזאגט פסח, מלך במלוכה, מלך במלוכה מיינט די אייבערשטער איז דער מלך במלוכה, וואס שטייט נאכדעם נורא? כהלכה, דאס איז אייבערשטענס מלך אבער ס'איז נורא ס'איז א פחד, כהלכה ווייל די הלכה איז אויב איך בין מחלל דעם אייבערשטנ'ס מלוכה טויג נישט, ווייסט פארוואס? ווייל סביביו יאמרו לו לך ולך, ווייל די ארומיגע, די אלע מלאכים זאגן לך ולך השם הממלכה, כי לא נאה כי לא כסא מלוכה, לאמיר טרעפן דעם אייבערשטן אמאל ווען די סביביו זענען נישט דארט, ביי נעילה. לאמיר דעמאלטס פועל'ן, לאמיר מקדש זיין שם שמים בעולם, וועט די אייבערשטער העלפן מיט דעם וועט נתכפר ווערן אויף די חילול השם ונקדשתי בתוך בני ישראל. אמן! געוואלדיג געוואלדיג מורא'דיג בשם ביקש שתהיה מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי שמעון נתן פייפער שליטא פאר די מורא'דיגע שיעור דאס אליין איז א גרויסע קידוש השם דער שיעור וכן ברכת השם זאגט הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך היברם תורה ומצוה שנאמר לנכבש למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. יגדל ויתקדש שמיה רבא, דמלכותא מלכותא תקוני ותקוני משיחי, חיי.